나이थ'माने 나이나이지 시니 त्रिपुरा 하니 나이턱 bolong hlong hapung hatai naina moton ekdom nainai thotok tabusung dombor banthe mane hekiba raima sharma ni tui bekak thangi janglayo mane o tui no thaising je lukmani sing kolom ka thangobo hapung hatai naina jam ku busuk snai thotok wow ông cái này phiêu phiêu